sorry ya, aku lagi nggak pakai tripod nih, jadi rada susah pegangnya karena tadi udah mau tidur aja. Pas lihat ternyata dapat hadiah lagi. Ya. Ini benar duit gak sih? Halo, assalamualaikum, selamat datang di channel YouTubeku. Aku hari ini ditemani oleh Yasmin. Ini Yasmin, dan dulu dong. Dadah, dadah. Hey gengs, aku udah beli ciki yang berhadiah nih. Aku beli di Shopee. Nah, aku penasaran nih, aku dapat apa aja. Yuk kita buka sekarang. Ayo. Ini kita mulai buka ya. Dibuka. Oke, dibuka. Kita buka ya. Jadi mau? Ini ciki Doraemon. Nih, aku beli 2 plastik ini. Satu plastik ini isinya 10, 20. Yuk, kita mulai buka. Kita mulai buka aja ya. Ini cikinya model yang ciki ring itu ya. Kita lihat. Ini dapat ikat rambut. Lumayan buat Yasmin. Wow, dapat mainan tuh. Kura-kura ninja. Yeay, Yasmin. Kita buka selanjutnya. Dapat ini mainan. Apa nih ya? Kalajengking ya? Tuh. Selanjutnya kita buka. Dapat apa ya? Dapat mainan kalajengking lagi ya. Ada sini biar mama buka. Iya, buka. Next, apa ya? Ikat rambut lagi. Lumayan nih Yasmin, kita dapat ikat rambut. Kita buka lagi. Dapat apa ya? Dapat ini apaan ya? Mainan ya? Mungkin kalau aku tanya sama anak kecil mungkin ngerti kali ya buat apa ya. Nggak tahu. Oke lah. Kita buka selanjutnya. Dapat apa ya? Dapat gunting mainan. Ya lumayan lah mainan yang beginian buat Yasmin. Beli snack, beli ciki, dapat hadiah mainan buat anak-anak, lumayan sih. Kita buka lagi ya. Ada apa ya? Ini apa ya? Gantungan kunci kayaknya. Ini ada ini nih pengaitnya ya. Gantungan kunci. Next, kita buka lagi. Masih banyak. Apa ya? Ikat rambut lagi. Belakangnya gambarnya Nobita. Gimana ini? Iya, kita buka ya. Kita buka ya, gengs. Dapat apa ya? Dapat apa, Yasmin? Yasmin dapat apa? Kita lihat dapat apa ya, teman-teman. Dan ini dapat gantungan kunci lagi. Ini ada pengaitnya. Gantungan kunci Minion. Oke, selanjutnya kita buka plastik yang baru ya. Kita buka. Oke, buka ya. Dapat apa ya? Dapat ikat rambut. Lumayan buat ikat rambut Yasmin. Ya, Yasmin. Buka lagi. Ini belum dapat jantung ya, semoga enggak. Walaupun apapun isinya lumayan buat Yasmin sama Amira. Dan kita dapat lagi gantungan kunci. Tuh, nih gantungan kuncinya. Dan ini nih pengaitnya, ringnya. Lumayan sih.
Next, kita buka lagi. Dapat apa ya? Dapat apa kita, Yasmin? Kita taruh dulu di baskom ya. Dapat ini lagi. Lumayan ya. Kalau Chiki Doraemon sih kebanyakan isinya sih mainan ya. Kalau yang untuk hadiah seperti uang kayak Chiki snack berhadiah gitu sih ya kebanyakan duit sih. Tapi ini Chiki yang Doraemon ini emang kebanyakan mainan tapi lumayan. Jadi aku nggak perlu beli mainan buat Amira, Yasmin lagi. Mainan kecil-kecil gini lumayan juga sih. Dan ini aku zong. Ya akhirnya aku dapat zong juga nih. Oke, next. Kita dapat apa nih ya? Berarti aku baru dapat zong 1 dan semoga ini bukan zong ya. Semoga ini ada hadiahnya. Yap, ya dapat hadiahnya. Ini buat Yasmin ya. Nih, buat Yasmin. Oke, selanjutnya kita buka Chiki Doraemon. Dan kita dapat kura-kura ninja. Yeay, ini mainannya rata-rata buat laki-laki ya, karena aku kan perempuan ya. Tadi yang perempuan paling jepitan ya, apa namanya, ikat rambut. Kita buka lagi. Dapat, wow, apa nih ya? Apa ya? Dan zong. 2 bungkus Chiki Doraemon dapat zong. Oke. Next, lanjut ya. Dapat gunting mainan. Dan selanjutnya dapat apa ya? Kita buka. Dapat kura-kura ninja warna biru. Next, masih ada 1 bungkus lagi. Kita buka. Apa ya isinya ya? Kita buka. Ini apa ya? Isinya gantungan kunci. Ini gambar apa sih? Oh gini ya. Nih gambar Spiderman. Bukan Spiderman, Batman ya. Batman sama siapa sih nih? Ya aku lupa sih. Superman, ya Batman dan Superman. Lumayan buat gantungan kunci tasnya Amira sama Yasmin. Oke, aku udah buka semuanya. Nanti aku akan tunjukkan lagi gambar atau tunjukkan lagi mainan-mainan yang tadi. Oke, ini dia cikinya segini. Setengahnya aku masih taruh di dalam bungkusannya si cikinya tuh kayak gini kan masih utuh. Jadi aku tadi mesen 2 plastik isinya, satu plastik isinya 10. Jadi 20 ciki. Cuma 2 ciki yang aku dapat zong, nggak apa-apa. Oke, aku akan liatin ke kalian aku tadi dapat apa aja. Yuk, ini dia mainan yang aku dapat tadi. Kebanyakan mainan laki-laki ya. Aku akan buka mainannya tapi nggak semuanya ya, jadi untuk mewakili aja. Ini tadi mainannya yang jengking. Wow, tuh bisa nakut-nakutin orang nih. Kemudian ini ada kura-kura ninja. Aku buka ya warna biru ya. Nah ini gengs, kura-kura ninjanya megang pedang. Wih mantapnya. Wih, yosh. Cuman aku perempuan, kayaknya mainan beginian aku singkirin deh. Kita buka gantungan kuncinya ya. Nih gantungan kuncinya. Tanganku berminyak nih. Gantungan kunci, minion. Oke, kita buka ya. Nah ini aku penasaran nih. Ini mainan apa ya? Mainan apa nih ya? Kita buka saja. Ini apaan sih ya? Ada yang tahu? Gambarnya sih Upin. Salah, aku nggak tahu ini mainan apa. Selebihnya jepitan, ikat rambut, karet, gunting, nggak usah dibuka lah ya. Pasti kalian sudah tahu ya bentuknya seperti itu. Oke, ini dia hadiah yang aku dapat hari ini. Terima kasih ya udah nonton video aku kali ini. Nih lihat tangannya Yasmin. Tuh dia habis makan Chiki apa? Chiki
Jangan lupa ya gengs, subscribe aku, like video aku, share dan komen ya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Dadah, dadah dulu dong, dadah, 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 ih, dadanya, dadah, dadah. Hai, teman, tadi kan aku bilang aku dapat hadiah itu 18 pieces ya. Nah, waktu aku makan cikinya tadi ternyata ada hadiah nyempil. Gila, kaget banget. Dan tahu kalian apa? Aku dapat apa? Yang nyempil itu hadiah apa? Duit 100.000. Ini beneran duit nggak sih? Atau maksudnya duit asli nggak sih? Penasaran sih. Yuk kita buka. Yuk kita buka ya. Sorry ya, aku lagi nggak pakai tripod nih, jadi rada susah pegangnya karena tadi udah mau tidur aja. Pas lihat ternyata dapat hadiah lagi. Ini benar duit nggak sih? Ini duitnya, duit 100.000. Ini sih duit asli ya. Tuh, duit 100.000. Lumayan gengs, lumayan. Ini mah lebih dari balik modal beli ciki snack Doraemon yang tadi. Lumayan. Oh lumayan. Jangan lupa ya di subscribe video aku ya gengs.